Qanorooqareermat maanna pulaartussarput kingulleq aallakaatitsivitsinnut isersimalerpoq, tassa arnaq inuusuttoq aasariartortoq Illermi pulaartorinikuusarput. Aap, 20 ukioqarpoq Qaqortumeersuullunilu. Ullumikkullu Nuummi najugaqarluni. Septembarimilu nunarput nittarsaallugu pinnerneqqusaannermut Miss Danmarkimut peqataaqqammerluni. Tassanilu Miss Greenlanditut suaarutigineqarluni. Ja, tassaavorlu Vicki Rebella Riis, tikilluarit pilluarillu. Qujan. Qanoq ippa? Tannganaqaaq, suli qialaartarpunga takigaangakku video. Ja. Paasinarpoq. Ja. Ja. Aamma kusanartukuluusut aggerputit. Miss Greenland. Tada! Unannguaq niaqorut nassarlugu. Ja. Niaqorut, rujo, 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 rujo. Vicki, tassuugup peqataasarinerit eqqartussavarput maanna Miss Danmarkimi ingerlanneqarmat Københavnimi Cirkusbygningimi pisut takusaqarfigilaassavagut. Jeg har en lille overraskelse til dig. Du er blevet udnævnt som ambassadør af ikke kun Miss Danmark-konkurrencen, men nu får du din helt egen titel, nemlig som Miss Grønland. Og se, hvem der kommer her bagved. En lille sas. En lille tåre. Jeg kan ikke holde op med at græde. Kæmpe stort tillykke. Du er Miss Grønland 2025. Mange tak. Jeg har en lille overraskelse til dig. Ilaannu. Attortinna. Attortiagaama. Upperinngilara uangaaseq. Ja. Torrak immikkut aamma sanaasimagaatsi uuminnga. Ja. Miss Greenland. Naanuan. Ja. Pinnernermil, kusanarnermil. Naanuan. Alutornaq assut. Assut. Tassa oqaatigisinnaavarput Instagramikkut aallaqqaammut aperineqarnikuusutit, peqataarusunnginnersutit illit taanna qanoq qisuariaatigaajuk? Siullermik upperinngikkaluarakku, Instagramia marserluarlugu takusinnaallugu ilumoortoq. Taakkaammak aperigakku, skal jeg prøve? Nuannariinnarlugu. Taava misilillugu akigakkit oqarput castingerusullutit, personlig casting. Taava video FaceTime-ikkut castingerpunga, singiseqaannarlunga, pikineqarnanga, piareersimaavinnanga ilaa nalugakku sunaanersoq. Taava imaallunga, ai, ilaanavianngilanga. Taava puiusaannarlugu. Soraarerlunga sapaatikkut Shakespeareminngaanniit bussini ingillunga, mailikka marserlugit, sunaaffa ilaasimasunga. Ja, bussini imaatilaartariaqarlunga. Ilumoortumik. Naa, pissangaammerujussuarput. Assut. Taava 2 uger efter aallarlunga. Åh, sukkaan, sukkaan. Ja. Tassa aamma aasaq manna juunimi Illermi pulaartorigatsigit. Tassani neriuuteqarpallaanngilatit. Qanoq angasaqarnissannut. Taanna takusaqarfigilaassavarput. Ja. Qanormi neriuuteqarpit? Neriuppit ajugaasallutit imaluunniit soorunami? Ilimaginngilara ajugaasallunga. Ingakkami 30 taakku arnat takunikuullugit, kisianni neriuppunga Miss Sport ajugaagimaarlugu. Suu. Tassa aamma takutinniarlugu soorlu kalaallit, vi kan godt det her. Tassa ilaa aamma timersortariaravit. Suu. Imaassinnaavoq nalunaqaarmi. Ilaa. Imaassinnaavoq ajugaasutit. Pissanganaq. Inequnaq. Tassa maanna Miss Greenlandinngorlutit maanna tassa isersimaqataavutit. Qanoq misigisimanarpa? Eqqumiik. Aamma ilimaginikuugikkaluarakku ingammik tamarmik takunikuullugit, tamarmik 1 krone tamarmik perusussuaramikkit. Taavalu uanga Kalaallit Nunaanni uterusuunnarlunga. Taava tupannaqaaq nuannertumik. Una taanna qanoq eqqaamasaqarfigiviuk? Uha. Ulloq naallugu arfineq cirkusbygningimukarpugut ullaakkut. Taava nujalersortippugut pikeriarluta, nereriarluta. Taava sungiusaqattaarpugut scenemi. Taavalu scenemi orlullunga sungiusarnitsinni. Taava, ja, qiarsuarnikuullunga, nej, jeg kan ikke gøre det her. Pikinikkaa iluarsivaat. Taava lige pludselig så var der finale. Tassaninngaanniit eqqaamasaqanngilanga. Sukkagarmat. Wow. Isa sukkagarmat, immaqa pissanganermi ila. Ja. Tassa naluara scenemi susimanerlunga. Piginnaasarpit suna nukik. Ja. Katsoruloorsimavut taamaammat ajugaallutit. Assut, ja, nuann. Ka, qanorli pissanganaq, ila pissangagaangatta aamma sorpassuit kalasseqqajaanerit, pissangaqqajaanerit, kukkoqqajaanerit. Illit tassani qanoq, suut, qanoq eqqarsartarpit? Tassani finalemi imaluunniit. Suut eqqarsaatit najorpigit? Eqqaamaniarsariinnarpara, imminnut malinnaavigiinnavissallunga kukkuguma ajunngilaq. Man kan altid charmere sig ud. Qungujuinnarlutit immaqa illaatigilaarlugu kisianni suli pisulluni, suli taparnitsinni eqqarsaateqarpiaavinngilanga. Taparnaq nalivillugu naligakku asuli malinnaarujoorlunga. Talik arlaannik imaateqattaarlara. Unami tassa nassarpat niaqorutinnguaq. Kusanaqqissaartoq oqimaattulaarpoq. Una taamatut taaneqarneq Miss Greenlanditut. Una nunatsinnut inuiaqatigiinnullu arlaatut nittarsaanneqarnera qanoq ilinnut isumaqarpa? Tassa isumaqartorujussuuvoq uannut, Kalaallit Nunaat sinnerlugu, Kalaallit Nunaat aamma eqqarsaatigalugu ilaanikuugama. International konkurrencenut aamma ilaatikkusullugit Kalaallit Nunaat takutillugu, at vi kan godt sagtens, hvis vi bare har lyst. Sapiimagaanni sapinngilagut taanna. Ja. Torrak. Angajoqqaatit ilaquttatillu aamma isiginnaariarpat. Qanoq qisuariarpat? Anaana tusaaginnaavippara. Scene eqqaaniikami. Kisianni nuann iluaq tapersersorneqarluni taamatut. Ingammik Danmarkimiilluni kisimiinnartutut misiginalaartarami kalaalertatuaalluni kisianni. Iluaq taama ataqatigiitsigisugut arnat tamarmik. Ja. Ja. Ataqatigiippaseqaasi. Ja, nuanneqaaq. Taava Miss Greenlandit tassa toqqagaareeravit unnuk sinneq qanoq atorpisiuk? Scenep tunuani immitsinnut pilluaqqorujussuariarluta afterparterpugut, isiginnaariartut paareqarluni taava assiliteqattaarluta. Og så gik jeg i seng. Ja. Nå. Ja. Hotelimi iserpunga kimmikkakkit peernikuullugit isigaannaallunga kroni aappaan una aappaan. Qasersuarlunga aamma arfineq aallartinnikuulluta. Kakkaak. Ja. Ilaquttattut paallarujussuarsimassapput aamma toqqagaariasaarama Miss Greenlanditut. Ja, nuann. Suli nalulaarpara qanoq oqassanerlunga. Qanorli tupannaq. Ila. Tassuugu unamminarsinnaasut qamuuna nukittuneq eqqartulaassavara. Yes, tassa unamminissinni toqqaasoqarluarnikuuvoq nunatsinniit aamma, illit qanoq paasiviuk toqqaasoqarluarsimanersoq? Imatut paasinngilarput qassit toqqarsimaneraatit kisianni finaleliivilluta paasivara top 10-ullunga. Ja. Taava finalemi paasivarput uangaanngitsoq. Aap. Kisianni tassa toqqarluarneqarsimagavit top 10-imi inissisimavit. Ja. Tassa imaappoq nunatsinninngaanneersoq aamma toqqaalluarsimasoq. Aap. Qanoq ippa taamatut toqqaarluarneq? Nuann. Pissanganartorujussuuvoq aamma nalunaat Kalaallit Nunaat ataqatigiissuarluta, immitsinnut tapersersuikuloortarluta. Attortinnalaarpoq. Ja. Tassa aamma toqqaanikuuvugut. Ja. Miki, tassa siorna oqaluttuarinikuuat imminut tatigivallaarnikuunnat aammalu imigassamik atuisuungaatsiarsimallutit. Sooruna ammasumik taakku eqqartussallugu ilinnut pingaaruteqarsimava? Pingaaruteqarpoq uannut taamatut ammatigaluni, uanga aamma nammineq pisariaqartinnikuugakku inuusuttut uannittullu misigisaqartut aamma ammanerussallutik. Illoqarfik mikisuuminngaanniit takkulluni, inunngornikuulluni, peroriartornikuulluni, nalunagit inuit, kikkut tamarmik nalunagit, kisianni imatut oqaluuserisaqarneq ajoratta. Taava uannut pingaartorujussuuvoq, næste generation paasisinnaagaat, det er okay at tale om sine følelser. Aamma ajunngilaq nakkarsimanikuugaanni. Man kan altid komme op igen. Det er det, jeg gerne vil vise, soorlu. Yes. Kinguaariit tulliani aamma pingaaruteqarpoq eqqartortarnissaa misigissutsit. Aap. Nakkaqqasinnaavugut, kisianni eqqartorsinnaavugut, taanna oqaatigaat. Tassa takutikkusuppat ingerlaqqittoqarsinnaavoq qaqeqqittoqarsinnaallunilu. Torrak. Tassa aamma timersortarputit iluaqutigingaatsiartarlugulu. Qanoq ilinnut taanna sunniuteqarpa timersornermut? Ja, timersoraangavit. Iluaqutiginikuuara, eqqarsaatikka pausilaarsinnaallugit, træneraangama. Mikillunga nalunnginnakku, eqqarsaatikka sumut tamaaniittaramik taavalu sumut tamaat maligisarlugu, sumut tamaat takusarlugu. Taava iluaqutiginikuuara trænerlunga qamilaarsinnaallugu, taava trænereeraangama eqqissinerusarlunga. Uku inuusuttut ilittut aqqusaagaqarsimasut qanoq oqarfigerusuppigit? Nalunaqaaq, uanga eqqarsartarnikuugama qanoq oqarfigineqartuuguma suna iluaqutaasua. Kisianni imminut tatigiinnarluni, ingerlaqqiinnarluni eqqarsaatigalugu eqqarsaatitit eqqarsaatigiinnarput, det er ikke dig. Illiinngilaq eqqarsaatigiinnarput. Eqqarsaataannaapput. Aap. Aap. Peqataanerit qanoq pissarsiaqaatigaajuk? Assut pissarsiaqaatiginikuuara. Aallannginninni imminut tatigivallaarnanga, imminut ajoriniaannartarlunga. Taava kisianni bootcampernitsinni imaattoraangama psykologiusat imminnut qiviaqqusarlutik, tarrarsuut takullugu, oqarluni imminnut meeraq isigissaatit. Taava oqaaserpassuit tamatta qissaserpugut. Kisianni qanuuneq iluaqutigivara. Pinnerneqqusaalluta tamatta, arnat 30 tamatta, kronit perusullugu. Kisianni immitsinnut ataqatigiissuarluta. Og så sidde der, tamatta qialluta. Immitsinnut nalunnginnatsigut, suna aqqusaarnikuuneritsigut taavalu. Ja, qanuuneq imminnut isigilernikuuvugut taamatut. Taava, ja, qanoq isikkoqaraluaramaluunniit uummatigikkumut naammappoq. Ilumoorami. Aap. Una aamma arnat tassa finaleqatigiissusi 30 oqarput ataqatigeersuarsimallusi taakaniinnissinni. Qanoq ippa taamatut ataqatigiinneq misigillugu? Nuanneqaaq. Kammattaarsuarnikuuvunga. Ilimaginikuugaluarakku immitsinnut ajorilaasalluta. Det er jo en konkurrence. Kisianni det kammattaarivakka Danmarkimukaraangat tamatigut takusassavakka. Tassa inuunermi kammattaarputit. Aap. Ja. Taava massakkut tusakulavigit? Ja, ullut tamaasa allaqatigiittarpugut. Nuann. Nuann. Ja. Vicky, una. Tassa pissarsiarivat. Suminnga sana? Naluara. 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 Kisianni oqimaappoq. Aap. Kisianni ilaa diamantivit igunanngillat. Naa. Kisianni oqimaappoq. Kusanaq. Kusanarlunilu. Misilillugu kivilaa. Ilaa. Massakkut atunngilat? Aap. Aap. Angilaarpoq. Angilaarami. Aap. Aap. Angigilaalersimagamiuk. Nujalersortinnikuugatta finalilerluta nujarujorujorujorujo. Ja. Taava Nujakka Peerik naammagijunnaarakkit. Tassa una taava tassa illit pivat. Aap. Qaqugorsuarmi piviusussanngorlugu assiliaatit. Aap. Ja. Kisianni neriuppunga ukiup tulliani kalaallit allat kronilersinnaagakka. Nå, taava ingerlateqqissavat? Nutaaq. Nutaaq. Nutaamik pissaq. Suu. Okay, taava tassa ingerlateqqikkumaarpat allamik Miss Greenlandinngorpat. Aap. Taamatut. Aap. Qaa, kalaallit. Ila. Torrak. Ila. Top 10-nngortartorsuupput. Ila. Tassuugu Miss Danmarkimut peqataanerit sammeqilaasarput. Tassa Miss Danmarkimi peqataaniaraanni ersarissumik oqariartuuteqarnissaq pingaaruteqartarpoq. Illit oqariartuutiginikuuat atornerluineq imminut toquttarneq akiorniarlugu suliniuteqarusullutit. Tamanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Ja. Emneq taanna uannut aamma sakkortunikoorujussuarmat nammineq aqqusaagaarinikuugakkit. Taavalu inuusuttut aamma ikiorusullugit taamani aqqusaagaqartut nalunnginnakku sakkortusorujussuusoq. Imatut uniinnarniarluni, aamma taama det er nemmere, det er sværere, end det ser ud. Ja. Taamaakkami aamma trænertalernikuusunga. Instagramimi atortorujussuuara imakku selvkærlighed delertarlugit taavalu sideqarlunga digtiliortarlunga. Sakkortulaarsinnaagaluarlutik kisianni jeg skriver sandheden. Eqqortoqaatigisarput allallu. Aap, suu. Torrak. Unami Miss Danmarkimi peqataaninni arnarpassuit assigiinngitsut naapippatit. Taakkununnga inuttut qanoq pissarsiaqarpit? Tamarmik pissarsiaqarnartorujussuupput på hver deres måde, tassami tamatta assigiinngitsorujussuugatta, ataaseq 17-inik ukioqarpoq, aappaa 38-nik ukioqarluni. Tamattalu ulluinnarni soqutigisarput allaasorujussuullutik. Taava aamma ullormut 9 timer ilagiittarluta, kimmikkaaqarluta, kiagilluta, kjolerput sumut tamaaniittut nujakulooqarluta. Immitsinnut aamma soorunami kimmaalaartarpugut. Kisianni naammassigaangatta pikkorittorujussunngornikuuvugut tunumut iliinnarlugit. Taava aap, ilikkarnikuuara inuit tamarmik inissaqartut. Suu. Takorloor Maali. Takorloorsinnaaviuk 9 timer kimmikkaaqaannavillutik kjolerlutik? Kisianni, ja, imaattoq. Bartenderinikuugama. Taava imaattoq. Aamma kimmikkaaqarlunga sulisarnikuullunga. Alunngulaarnartorujussuuvoq. Isikkat malugisarutingajattarpulluunniit. Tassa Miss Greenlanditut aamma toqqarneqarputit. Taanna misigisaq qanoq oqaluttuarisinnaaviuk, arnarpassuillu taanna misigisarsi qanoq ippa? Nuann, maligersuarpara tapersersorneqarsuarlunga, Kalaallit Nunaanninngaanniit, arnaninngaanniit, ilaquttanninngaanniit, taavalu misiginarluni suna tamaat, man kan klare alt, suna tamaat sapinnagu. Qanorpiaq una paasisassaasoq una oqaluttuassartaa toqqarneqarluni? Qanoq? Soorlu Miss Greenlanditut toqqaaneq una immikkut tunineqarputit. Taanna sunartaajuna immikkuullarequtigigaa? Tassa Lisa Naalagarput, min national director. Aallarteqqammiisalluta takusimagamiuk una perusussuariga aallaqattaarniga Kalaallit Nunaanninngaanniit ilaajaartorlunga oqaasissakka Kalaallit Nunaat pillugu taavalu meeqqat ikiorusunniga pikkigisimallugu toqqarsimavaat immikkut tuniniarlunga. Nammineq kroniliorsimavoq, logo aamma nutaalluni uannut kisimi sanasimallugu. Taava, ja, kalaallit ilaanikuupput kisianni Danmarkimi ineqarlutik taavalu imatut Kalaallit Nunaanni ilaarpallaarnatik. Kisianni kalaaliullutik, qallunaatullu kisimik oqalullutik. Taava kalaallisut aamma erinarsornikuugama Miss Talentimi. Kalaaliuneq takutikkusussuarakku. Taava ammaffigalugu kalaaliunera kannguginikuugiga ingammik efterskolerlunga. Imatut racisme misigillattaalaarnikuullugu, una imerajuttuinnaavoq, una taamaattuinnaavoq. Ammaffiginikuugakku, taavalu qiaqattaarnikuullunga. Ja. Takutillugu, det er mig, I har. Ja. Ja. Tassa una nutaajuvoq, periuseq illit immikkut pisat, tassa taanna immikkuullareqqutigivaa. Torrak, pilluaqqigit. Qujan. Tassa imaappoq massakkut periarfissaqalerput nunarsuaq tamakkerlugu pinnerneqqusaannermut peqataasinnaanissannut. Taamaaliussavarpit? Maannakkut piarnaluara, ingerlariaqqikkusunnerlunga kisianni matut tamarmik ammapput, naluara ukiut tulliat perusussanerlunga, nammineq tatoveereqarama. Taavalu allanut nunani tatoveerit, imak pinnerneqqusaamik tulluartinnginnamigit taavalu uanga inuit tatoveerinngitaarusullunga. Taava, ja. Asuki, naluara suli. Sukkut inuit tatoveerinngitaarusukkavit, aperilerma. Assakka. Assakka. Suu. Torrak, pilerinaq. Tassuugu pilersaarutitit tikilaassavagut. Vicky, tassa aatsaannguaq eqqartorparput Miss Greenlanditut tassa toqqagaallutit. Taava sunnappit? Tassa niaqorutinnapputit una allamik aamma pinnappit? Nujanut atortut, pikiissutit, cremit, ja, assigiinngitsorujussuunik pinnappunga pisatanik kisianni, makku oorinik pinnaneq ajorput. Kisianni namminermini toqqarneqarneq annertoorujussuuvoq tassa. Tulluusimaarnarluni, niaqorutinnalluni. Ja. Tiitilinnalluni. Nunarpullu. Nittarsaallugu. Ilumut. Ja. Kalaallit Nunaat takutillugu aamma, tannganaqaaq. Aap. Tassa aamma, kalaallit allanut taamatut, Kalaallit Nunatsinninngaanniit massakkut peqataasoqarsinnaanngorpoq aat. Suu. Peqataasoqartuaannarsinnaavoq. Det har det altid været. Maannakkut kisianni Lisalu aftalernikuuvugut. Imaassinnaavoq ukiup tulliani, immaqaluunniit om 3 år. Kalaallit Nunaanni aamma Miss Danmark, Miss Grønland utertikkusullugu. Maani aamma taamatut peqarnikuuvoq. Danmarkimukartariaqarnani. Torrak. Wow. Nå, uangaana isumaqaleraluartunga, Danmarkimi najugaqaqqaartassasoq. Kisianni aamma taamaattuaannarnikuusimavoq. Okay, peqataasoqartoq. Torrak. Kisianni tassa, pissanganaq utertinneqassanersoq maani. Ja. Miss Grønlandinngortitsinni. Ila. Projekterilaarpara. Uterteqqikkusullugu. Torrak, tassa taakku suliniutiginiarpatit siunissami. Uu, pissanganaq. Ja. Tusarluarparput. Allanimmi siunissami suliaqassallutit takorluugaqarpit? Ja. Nanut børn tapersersortorujussuugakkit, neriuppunga taakku aamma ingerlaqatigalugit, projektinik, ujaasissalluta. Lidt hemmeligt endnu, kisianni jeg har nogle idéer. Sisamassarsiaqarpoq kisianni isertuutilaarlugit. Suu. Vicky, naggasiutigalugu kalaallit inuusuttunut qanoq oqariartuuteqarusuppit? Eqqissilaarnikuugaluarpoq kisianni. Arlaannik. Ja. Imminut tatigiinnarluni, imminnut ajorinani, imminnut akuerilluni, ingerlaannarluni naammappoq. Torrak. Yes, Vicky, qujanarujussuaq pulaarsinnaagavit. Uangalu qujan. Taavalu Miss Greenlandinngorninnut aamma pilluaqqigit. Qujan. Isiginnaartutit qujanaq isiginnaaravit, sisamanngorpat uagut uteqqikkumaarpugut.